2023 ni assembly election bu sampharuh sampharuh. Himba aro ni bsing yo taoh ni jora wo Tripura hapali manang wo saih ye samung salboi salporti yo tang ye tong ou. Ghor ghor BJP ni program chole ye tong ou. Kasa ye phaiphi ha, tini yo Teliamura 12 number booth wo ghor ghor BJP ni habam tang rao ni sapap tang rao kasa ye phaiphi ha. Tripura hapali yo pho BJP government are ya khe ba Prime Minister Narendra Modi ni naikolmo bai joto zaga wo hamari mai ye tongmo no nuh ye, joto brouh rao nuhboi nuhboi BJP, ghar ghar BJP obhijan samung haba taoh pho no tangmo thoh ya khe tanglai ye tong ou. Abo dei no joto lugo rao pho je thanngnai rao no, tuiphang rao no yachaoh sao la ye, janja ni nouh wo yachaoh sao ye tong ou. Ghor ghar BJP obhijan no. Borao ni deing yo chaing ye nai ha hing sing khe, buskang 2023 yo pho uchih ha BJP haphang no achouh wanou are hing ye lugo rao ni khaphang wo akhe lugo rao ni mkhu deing yo kau kasa ye tong ou. Ro wo no keha khusathai kláimo khe, nuhboi nuhboi BJP bo habam tang no tang thing yo, salboi salporti yo BJP Pradesh Committee ni Vice President brom gnang yo Patalkona Jamatia salboi yo no mai yag sing ye habam tang wo hing ye tongmo ni sapap tang rao kasa ye tong ou. Je thing yo bung thanng ye habam tang wo mai yag sing khe, aro ni brouh rao joto no khasrang ye khaphoihmo ni sapap tang salboi salporti yo kasa ye tong ou. Khe joto no khulumkha, tini ghor ghor ni obhijan khailaimani 12 booth no tuiwi. Hingkhe oro je phai majak phaijak chini madam bo tongo, chini karjokorta rok joto no tongo. Hingkhe chwng tabuk phano cholai tongkho, teibo nok nok chwng obhijan khainai kho. Aswk joto no khulumkha. Hambai. Tini 12 number booth Teliamura under o ghor ghor BJP ni obhijan cholai tongo. Oro tabuk chwng tabuk 12 number booth ni nok nok kasagwi, chini BJP ni nokbrung nokbrung thangwi koklam panda ni bisingtwi chini BJP ni symbol no chwng thepalai tongo. Abo hai kheno sara Tripura rajyo o, sara Tripura rajyo o no joto assembly ni constituency ni under ni booth wise joto jaga o no ghor ghor BJP cholai tongo. Tei oboni bagwi joto no kha kaham yapharo tei joto kami o no janjani amchai o nok nok kasagwi BJP ni 5 bosor o, o 5 bosor kaya ni swkang bwswk jora teibo o Tripura haste o hamari phaikha. Tei Bharat ha kotor o BJP 2014 phaimani pore bwswk bo o desh unnoti wngkha, o desh shanti shrinkhola protista khai mankha. Aborokno twiwi chwng joto nok nogo no o kokno tunsawani naigo. Tei Tripura o teibo unnoti, shanti, nirapotta tei oro jaga o teibo Tripura ha no super state khainani bagwi twma twma bo teibo chini samung bo tangnang. Aborokno bo twiwi chwng nok nok nukhung nukhung kasagwi twma bo mankha, twma bo manya kho naiwi bebak jaga o no chini koklam panda ni bisingtwi nok nok BJP ni campaign cholai tongo. Aboni bagwi o campaign ni bisingtwi jotono hambai tei chobani chibai. Bharat Mata ki Jai! Bharat Mata ki Jai! BJP Zindabad! BJP Zindabad! Jotono hambai.